man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. Tentuna erpalasken lias ate Dibata si banci denga sialoken i bas geluhta. Semangat kita kerina ikut muat bagin guna ngelakoken perpulungen jabu-jabuta i ja pe kita tading. Siahi-ahi temanta si baba anak jabuta, lako banci ikut kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta. I bas si e tentuna kekelengen kami kam kerina, sope denga ipeseh kami kata enda, mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta. Ertoto kita. La kami lupa ngataken bujur dingen tetap erpengarapen man bandu, Tuhan. I bas kami makeken kesempaten enda, bereken gegeh kengasupen man kami erbelas bage pe ngerenungken katandu man si megiken ras si ngaloken kata enda. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amin. Kekelengen kami kerina, tentuna i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta enda, Kata Dibata si menjadi renungen man banta erpalasken kitab 1 Korinti pasal 14, ibenaken kami ayat 33, bage ka pe kari iumputi ayat 40. Iogeken kami kata enda man banta. Sebab Dibata labo Dibata kinilaturen, tapi Dibata kiniraturen. Bali ras i bas kerina perpulungen-perpulungen si enggo ihususken jadi sikerajangen Dibata. Bage pe i bas ayat 40 bagenda katana, "Lakokenlah kerina alu metunggung dingen ratur." Endam Kata Dibata si jadi palas renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Janah si menjadi tema i bas kita ngikuti perpulungen enda, lakoken alu metunggung dingen ratur. Mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen. Kekelengen kami si tetap setia ras kami i jenda, la gia kerina kam isapa kami, si lit i bas Lau Baleng, si lit i bas Sukababo i Munte, si lit i bas Sungai Bahar, Jambi, Lau Simomo, Simpang Selayang, enda kerina ikataken kami mejuah-juah. Tetap semangat kita guna ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Bage ka pe kam kerina kekelengen kami si tading i Sampun, Bukit Raya, Rambung Merah, mejuah-juah man bandu kerina. Bage pe isapa kami mulihi si lit i bas Kutambaru Munte, Lau Garut, bage ka pe Marelan Belawan ras Lau Bakeri. Isapa kami kam i bas kekelengen i bas Tuhan. Mejuah-juah ras salam sehat man bandu. Salam mejuah-juah si enggo isapa kami. Bage ka pe salam mejuah-juah man bandu si la pe isapa kami, si tetap kam setia bergabung i bas channel YouTube kami enda. Dibata si masu-masu kam kerina ras seisi jabundu. Minggu enda mari kita tetap enda erlajar arah Kata Dibata, sada hal si perlu enda sirenungken emkapen. I bas kita memahami perikopta enda, sada hal lebe siidah kecibal perpulungen Korintus. Perpulungen si lit i bas Korinti enda, enda perpulungen si cukup enda, perpulungen si melala kal jenda kalak beluh. Cerdas kal melala perpulungen Korinti e. Jadi i bas kecerdasen perpulungen Korinti e, tentu enda banci membangun ekonomi, ngasup ia meningkatken taraf hidup i bas berbagai-bagai bidang. Erkite-kiteken memang terkenal kota Korinti adalah kota transit. Melala i je hal-hal mbaru, melala hal-hal si banci ibuat makna guna membangun, bage ka pe la tertutup kemungkinen banci merusak kegeluhen si la ngena ate Dibata. Tapi la hanya cerdas perpulungen e, tapi perpulungen e pe aspek secara finansial, perpulungen Korinti cukup sejahtera kal kegeluhenna. Sejahtera erkiteken ekonomi pe meningkat ras ulihna pe banci ternikmati perpulungen si tading i Korinti enda. Bage pe i bas aspek sosial, tentu perpulungen Korinti enda pe mbelin kal nge kekelengenna. Saja ngenca i bas nehken kekelengen e, i bas nehken kai si lit i bas ia, ras pe i bas makeken kecerdasen si lit i bas kegeluhenna, labo kepeken gelar Dibata je si ermulia, tapi gelar manusia si perlu ipermuliaken i je. Jadi adina gelar manusia ateta si permuliaken, Tentu gelar Dibata e enggo ndauh i bas sikap kegeluhen perpulungen, i bas kemajuan-kemajuan si lit i bas ia kerinana. E maka erkite-kiteken si kerina si terjadi i Korinti, tentu perpulungen enda dari segi aspek spiritualitasna enda perlu denga man pekenan. Sebab engkai maka man pekenan ning kami? Sebab kerina kesejahteraan ras kerina kecibal kegeluhen perpulungen e tidak mencerminkan mpermuliaken Dibata, tapi sama-sama mencari uga makana setiap pribadi e banci ipehaga dari apa yang dia lakukan. E maka dari aspek spiritualitas perlu denga ipekena, erkite-kiteken berdampak ku bas kegeluhen perpulungen e, rentan kal kegeluhen perpulungen e ku bas perpecahan, bahkan lit lalap masalah si man alanken i bas perpulungen e. E makana i jenda, tentuna arah bahanta enda, Paulus nekanken kerna kiniraturen i bas perpulungen Korinti. Kiniraturen si imaksudken i jenda emkapen kiniraturen i bas nehken kebaktin. I bas nehken kebaktin enda tentu ratur kita guna mpehaga Dibata, mehamat kita man Dibata, janah nehken kiniteken si payo man Dibata. Gelah perpulungen e la enda serap-serap nggeluh sebagai perpulungen, la si erban-ban jangna, la enda nggeluh sebagai perpulungen si dem alu masalah i bas kinipulungen i adep-adepen Dibata. Tapi i jenda Paulus ngatakensa bahwa ia memberitakan bahwa Dibata si isembah kita e, Dibata si reh ku tengah-tengah kegeluhenta e, labo Dibata si la ratur, tapi Dibata e Dibata si dem alu kiniraturen. Enda terbukti arah kai si iberitaken Pustaka Si Badia, mulai bena-benana doni enda itepa Dibata, dari karya Tuhan itu sendiri, kerina ratur itepa Dibata, Dia tempatkan pada tempatna, ras kerina kiniraturen e maba kemalemen ate man banta selaku tinepa Dibata si menikmati karya Tuhan di dalam hidup kita. Jadi alu berorientasi kita bahwa Dibata si isembah kita e, Dibata si menjadi ulu kinitekenta e, e me Dibata si ngena kel atena kiniraturen. La banci lang, adi kalak nehken baktina man Dibata, harus kepeken ratur kerinana. Ras kiniraturen e la terjeng teratur ngenca, tapi metunggunglah si bahan i adep-adepen Dibata. Jadi kata enda tentuna ibereken gelah banci kai si ipeseh Paulus enda banci idahiken labo untuk diri sendiri, tapi untuk Tuhan. Melakuken kiniraturen i tengah-tengah perpulungen e untuk Tuhan, labo untuk gelarku, la untuk gelarna, la gelarndu, tapi untuk Tuhan segala-galanya bisa dilakukan dengan ratur ras pe metunggung. Jadi arah kata Dibata enda me tentuna ibabai kita kerina. Biak-biak si perlu kal enda si kembangken i bas pelayanen, i bas kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken, tentu enda si wujudken ras si cidahken uga kita nehken kebaktinta, pulung kita sada ras si debanna, apakah yang kita cari, ras kai nge enda si harus siwujudken. Tentu si idarami kita adalah uga maka ermulia Dibata i bas kinipulungenta e. Uga maka ermulia Dibata i bas perukurenta, i bas sura-suranta, i bas kiniliten si lit i bas kita, i bas kita makeken teknologi enda, uga maka ermulia Dibata. Tentu enda me si menjadi perenungen man banta kerina. Jadi uga maka enda banci siwujudken terjadi i bas kegeluhenta, tema ngatakensa man banta minggu enda, lakoken alu metunggung. Metunggung enda berarti mengarahkan kita untuk melakuken sada hal gelah Dibata e je si ermulia. Metunggunglah i bas kita reh ndai Ia. Metunggunglah i bas kita pulung sebagai anak-anakNa. Jadi kinitunggungen e erbahanca, la enda peratenta si jadi, tapi peraten Dibata si ijadiken kita jadi tolak ukur, gelah banci ratur kerina perdalanen kegeluhenta, baik i bas caranta rukur bage pe i bas perbahanenta si tep-tep wari. Alu bage, arah kata enda ibabai ka enda ku bas dahin pelayanen i tengah-tengah gerejanta. I tengah-tengah gerejanta pe tentuna adina sinen pelayanan, apai nge si mehergana ninta, lit tri tugas panggilan gereja. Emkapen koinonia, marturia, diakonia. Apai nge si lebih penting ninta? Kerina enda perlu enda keseimbangen. Perlu silakoken i bas ndahikenca alu metunggung, ratur siban kerina ndahiken dahin-dahin i tengah-tengah pelayanan gerejanta, gelah i bas kita ndahiken dahin pelayanan e pe, la kita meros, la enda bagi ate-ateta, tapi si mehulina dan yang terbaik kita persembahkan untuk melakukan tugas pelayanenta guna mpermuliaken Dibata. Jadi, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, lit dua si menjadi diskusinta. Iogeken kami si pemena. Rikutken 1 Korinti 14 ayat 40. Asa pengidah ras pengakapndu, enggo nge perdalinen gerejanta ilakoken alu metunggung dingen ratur? Adi sungkun pengakap manusia, tentu adi kita mungkin secara kemanusianta mungkin kita ngatakensa enggo. Tapi apakah iman kita mengatakan, apakah itu sudah layak di hadapan-Mu, Tuhan? Perlu kita mengoreksi diri kita. Akap kami melala denga kal si man pekenan, i bas kita mpehaga Dibata, i bas kiniraturen ndahiken dahin-dahin i tengah-tengah pelayanan gerejanta. Masih banyak yang harus kita benahi. Jadi penungkunen nomor sada enda, rikutken bahan perpulungen jabu-jabuta enda, mengarahkan kita, mendisiplinken dirita, memfokusken dirita, gelah e si pepayo, gelah e si pekena, gelah e si dahiken. E maka penungkunen nomor dua, bagin pelayanan si apai nge banci ilakokenndu gelah teridah perdalinen pelayanan gerejanta metunggung dingen ratur. Guna ndahiken dahin pelayanan e, labo banci terletak hanya i bas tan sekalak jelma. Tapi radu ras kerina rikutken serayan e, perpulungen e, kerina radu ras kita bekerja sama, jadi sada aron kita lako banci mewujudken dahin pelayanan metunggung guna banci sidahiken. Guna enda me sebagai persembahan pelayanan si ipeseh kita i adep-adepen Tuhan. Adi kita bekerja sama, si legi-legin ukur kita, si sampat-sampaten, saling melengkapi kita, dungna ergiah-giah nge ukurta mbereken si terbaik, si metunggung i bas kita ndahiken kiniraturen, apalagi ndahiken dahin Dibata e alu payo. Erlajar kita si sampat-sampaten, si legi-legin ukur, enda me si perlu siwujudken. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu. Tetap semangat, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, makeken ras ndalanken sura-suraNdu. Gelah kataNdu enda la sia-sia ialoken kami, tapi erguna membangun jiwa kebersamaan kami, ketutusen kami, ras rasa tanggung jawab kami i bas ndahiken dahin i tengah-tengah gerejaNdu. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.